Bon bini na Vox Juventus. Vox Juventus ta nifica Voz di Hubentud. Un podcast cu ta para pa realisa voz di hoben. Y manera boso sa, ami ta boso host Ashna Thijssen, brindando boso cu un otro episode di Vox Juventus. Awe nos lo papia den nos delaster segmento di Hoben na Palabra, unda nos lo introduci e segmento Hoben na Cas, unda nos ta bay papia cu un hoben pa e demostra kico asina e ta ta haciendo den su temporada pasando na cas durante COVID-19. Dus, awor nos ta bay introduci nos guest. Nos ta acompaña awe cu Leonardo Figaroa. Con bay, Leonardo? Bon dia, con bay cu boso? Ta un placer pa por awe forma parti di boso podcast episode. Super excited. Yes. Kisas lo ta un bon idea pa introduci bo mes na nos oyentenan? Sí, well, mi nomber ta Leonardo Figueroa, manera boso tende. Mi tin 19 aña di edad. Mi a caba di slag e aña aki for di Colegio Havo. Anto hopefully mi ta cuminsa OGM e komende school year. Anto basicamente mi hobbies ta volunteer work, awor aki nan planting y cooking. Great, great, hopi leuk, great di tende. Manera bo sa, nos a invita bo n'e segmento aki pa bo por papia di kiko abo ta ta haciendo durante e tempo aki. Ta ta sigur un tempo dificil cu hopi hende, sigur hopi hobennan a struggle den dje, pero abo a demonstra cu bo a crea hobbiesnan nobo pa asina mantene bo mes bezig. Awor mi kier a puntra bo, djis pa caweta, kisas mi kier a puntra bo con bo bida diario a cambia door di coronavirus? Well, of course, e ta un impacto basta grandi, pasobra mi ta un persona hopi druk, dus mi bida ta echt gepland manera weekly, semper mi tin un schedule di djaluna te djabierna, y ora cu corona bin, tur cos a manera stop, dus no tabata tin reunionnan mas, no tabata tin actividadnan cu mi mester a atende, antes esey tabata ya na prome instante tabata basta dificil pasobra mi bida tabata basicamente draai rond di e actividadnan y tur e workload cu mi tabata tin den e diferente organisacionnan cu mi tabata forma parti di dje. Y tur esey a yega na un stop, dus mi mester a bay busca otro cosnan pa entretene mi tempo. Ok, sigur. Mi ta kere ku abo i varios otro hóbennan tambe a mak mee esaki pa motibu ku hopi di nos ta kustumá di ta afó, di hasi kosnan aktividat, kisas kosnan boluntariamente. Anto a konsekuensia di e pandemia nos ègt mester a kambia nos struktura di kon nos ta biba diariamente. Mi kier a puntra bo si kisas bo a ervar algun otro di bo friendsnan ku tambe a mak mee e kambionan aki, anto kon nan a ervare? Mi ta kere tur hende ervare diferente. Ami ta un tipi hende, ami ta un go-getter, so mi ta un hende ku ta adapt hopi easily na mi, of course, na mi omstandighedennan i mi ruimte. Pero mi tin hopi friendsnan ku ya nan tabata depressed, nan tabata frustrá. Mi tabata tin un amiga ku despues di corona a keda manera 2 luna será den kas. Dus ora ku nos a, mi ta kòrda nos a hesa ku nos a gradua i nos a pleno aktividat, e tabata manera super excited pa sali di kas pasobra e tabata ègt hopi hopi será, dus den kas. Dus mi ta kere tur hende a manera eksperensia diferente. Un kos di ami por bisa di mi banda si tabata ta ku mi a usa e tempu aki pa mi desaroyá mi mes propio. Dus mi a ègt usa e tempu aki pa enfoká riba ami. Anto mi ta kere e tabata ègt un perfect timing pa a konosé partinan di mi mes ku mi no tabata sa. I mi ta sinti ku no ta ami so, sino hopi di mi friendsnan a hasi esaki tambe. Dus nan a usa e tempu pa bo sa bai den, bai paden i figure out who am I, what is my mission, what do I want to do with my future. Bo sa e huge questionsnan aki ku hopi biaha nos no ta haya un tempu pa focus i pensa riba nan. Right. Bon ku bo ta menshoná ku bo a graduá, pabien, by the way. Danki. Pa esnan ku no sa, Leonardo a kaba di graduá fe kolegio. Kisas bo lo por elaborá riba bo plans, like what do you wanna do? Kiko bo ta pensa di hasi? Ya, mi pa ta hopi honesto ku bo, e ta mi ta kere pa. pa nos tur ora bo ta kaba kolegio. Hopi mucha mi ta kere ta pensa, ai, kaba kolegio leuk, pero actually ora bo kaba kolegio bo ta manera, what do I need to do now? Where do I need to go? Bo sa tur e otro questions grandinan aki ku bo no ta para pensa durante di bo kolegio tijd of bo middelbare opleiding. Pero ya, awor aki nan mi ta bai keda Aruba, mi ta bai hasi OGM faculty, kual ta Organization, Governance i Management. Mi ta pensa, mi no sa por ta lo bai zundra mi despues, pero mi ta wak manera un tipi bestuurskunde opleiding, gewoon den Ingles. Anto, esei mi tin riba plan awo, i hopefully mi ta kere mi lo keda Aruba un aña pa mi hasi un masteropleiding kinan, kual te awo ki mi ta van plan di hasi e masteropleiding di rechten, i despues mi ta bai Hulanda. I guys, kere mi, e ta zona hopi easy ku mi ta bisando e koki, pero el a tarda mi manera 6 luna pa mi a bin ku e plan aki. E plan aki ta tin yen, yen kambio. El a yega hopi tempu pa por strukturá exactly what you want to do. Dus si bo ta skuchando e podcast aki i bo ta pensa ku Leo a figure it out den un siman, helemaal niet. E ta manera un one year in the progress thing. Ku hopi duda, hopi questions. Pero mi biggest advice na tur mucha ku a kaba un collegeopleiding ta buska hende ku a studia i papia ku nan. Pues esei ta lokual ami a hasi. Ma buska hendenan ku sea hasi un opleiding ku mi ta interesá den of ta un opleiding ku por ta mi ta mani pensa, ha, maybe, i dor di papia ku nan, exchange ku nan, mi tin un beter idee awe di kiko mi ke hasi. Anto kòrda mi hasta buska hende na Hulanda pa mi por haya un mihó idea di kon e studie ta i ya, kiko lo ta e futuro pa Leonardo. Wow. No, honestly, mi ta komprondé full ku e no ta algu fásil ku bo ta djis yega na, oh, esaki ta kiko mi ke hasi. Pero hopi nice, hopi kontentu di tende ku bo a strukturá i a hinka den otro what you wanna do. That's very nice. Hopi orguyoso di tende esei. Danki. Mi ta echt spera mi por yuda otro hóbennan eifonan tambe. Buska informashon i hasi mil pregunta. Vooral, mi ta bisa esaki na serio, vooral komo nos hóben ku ta bai hinka nos mes den hopi debe, make sure ku bo ta bai presta plaka pa actually algu bo ke hasi i no ku mañan ora bo kaba ta manera, ah, mi no kier hasi esei. No, do the research now. Now you have the time. Pasobra mi ta bisa boso 100.000 florin, 200.000 florin ta kos serio. Yes. B'a menshoná algu hopi interesante, b'a menshoná ku durante e tempu aki ku bo a keda kas dor di e konsekuen a konsekuensia di COVID-19, bo a haya chèns pa traha riba bo mes òf pa hasi kosnan ku a yuda bo traha riba bo mes un desaroyo. Bo lo por elaborá un tiki mas riba esei? Sí, well, manera mi a bisa, mi bida diario ta hopi okupá. Dus mi tabata vicepresidente di Parlamento Hubenil i mi ta bisa tabata ta pasobra mi a entregá mi retiro. Mi tabata presidente di Leerlingenraad i mi tabata hasi otro proyektonan na banda. Dus semper mi enfoke básikamente ta riba mi komunidat, kon mi por mehorá e bida di un studiante, kon mi por mehorá e bida di mi komunidat. Pero durante Covid, manera mi a bisa tur ku a para, dus mi ègt mester a buska manera un hobby, mi mester busca algo pa entretener mi tempo kuné. Anto mi tabata tin esei, pero ah, mi no tabata tin gana, gana pa leer pa esei. No tin motivacion Dus e mes. promé kos ku no, pasobra bo sa e ta hopi anders, no? Bo tin ku bai hasi skol on, ya, bo mester hasi meetings online, e ta hopi, e ta full un otro kos pa kustumá kuné. Pero lokual mi a kuminsá hasi mi ta kòrda tabata kushiná, pasobra mi semper, mi ta gusta kome, mi ta un foodie. Anto m'a ègt bisa bo sa, mi kier ta un foodie, pero mi kier alimentá bon. Dus mi a hasi hopi research about kon mi por alimentá bon, kiko mi mester kome. Anto mi a kuminsá kushiná. I dor ku mi mama tambe ta un persona ku tin diabetes i tin otro health complicationsnan, e tabata un perfect opportunity bo por bisa pa bo sa alimentá ami i e mihó. Dus ku e ku nos, ami ta bisa nos sistema di kome ta verbeter. Wow, ok, hopi nice. I, ah, i ja, holo wara, sorry, otro, ah, dus, naar aanleiding, hopi sorry, naar aanleiding ku m'a kuminsá kushna, di ho, ora mi ta hopi chikito kaba mi tata ku, ya, mi tata biba hopi aña na Hulanda, anto semper el a kushna ku hopi berdura. Dus ami no tabata un mucha ku tabatin problema pa kome berdura. Mi tabata gusta mi broccoli, mi wortel, tur e e berduranan ei from a really young age kaba. Anto mi famia, mi ta kòrda un dia nos tin un group chat i mi primanan ta manda, ey guys bo sa ban planta i el a kuminsá as a joke. I uiteindelijk awor aki nan, ja, el a echt bira hopi serio, dus nos ta echt plantando aan bo por bisa un zelfvoorziende scale. Pa ta hopi honesto ku boso, desde ku COVID a habri, of ja, kon a bira normal bek, mi enfoke a kambia un poko di fruta pa berdura pa flor i mata manera mas pa hasi bunita i otro kosnan ku mi lo elaborá un poko mas despues. Pero awor aki nan, mi ta hopi honesto, mi ta bayendo bek na mi berduranan ku mi frutanan. Dus, maar djis manera schuif enfoke un poko, pero plantamentu echt bira algo, e ta echt algo full time, guys. E ta otro manera, i mi ta bai splika tambe un djis, mi haña oportunidat kiko ta tur kos ku mi a siña tambe di plantamentu, pasobra hopi hende ta wak plantamentu manera, ah, djis hinka e simia den tera kla. No, e ta echt un hopi research i el a kambia full mi mentalidat tambe, kual ta un amazing journey. I e ta ainda. Hopi nice. Sí, sigur. Mi kier echt duna oportunidat. Kisas, mirando ku bo a menshoná ku plantamentu ta echt algo ku bo a enfoká riba dje durante e tempu ku bo a keda na kas, kisas bo lo por duna momento pa duna un tiki mas informashon di kon eigenlijk bo a kies di planta òf kiko a motivá bo pa planta. Well, tin hopi faktor, paso ora mi ta den parlamento bin, mi ta kara mi ta kana ta bisa tur hende ku mi ta un environmentalist. I ora ku COVID a kuminsá, mi a kuminsá question mi mes i actually puntra mi mes, ok, kiko mi ta hasiendo awo pa yuda mi medio ambiente? Paso tin hopi hende ta bisa, ah, mi ta support esaki, mi ta support esei, pero what are the actions that you are taking? Dus esei ta un di e promé faktornan ku a pusha mi pa planta, paso planta no ta fásil, e ta obviously e promé bia nos hasi yen fout, nos a hinka yen simia, i tin di nan a bin bon, tin di nan a sali wow. Pero despues el a echt bira un journey, anto el a bira un journey literal. Dus literal mi ke men, ah, e mata ta krese i bo ta hasi estudio riba e mata. Pero pa mi, e plantamentu a yuda mi desaroyá mi manera di pensa, mi mindset, mi a desaroyá hopi pasenshi. Pasobra ora bo planta, bo no ta bai haya e fruta den un siman. I bo tin ku papia ku e mata masha hopi mes, pasobra si e mata depressed, e tin feelings, dus bo sa, bo mester manera dun'é love. I bo mester echt, i ma, ah, i tambe commitment, pasobra kiko ta pasa, wara mi ta bin bek riba e environmental thing, pasobra mi haya full un, ami ta yama un mind blowing experience. We'll get Pero back e on that. Commitment, sí, we will get back on that. So mi ta kere ta informashon hopi importante pa share ku tur hoben afó. E commitment, pasobra ami ta bai ta hopi honesto ku boso, ami tabata tin issues ku commitment, pasobra tin ora mi ta yega laat of tin ora mi ta pone, ay no, mi no tin motivashon. Pero e mata mester awa. Dus bo mester make sure ku muhé me inta merdia, atardi i tur dia. Pasobra e un dia of e un ora ku bo skip e awa, e mata ta bira slap. I si bo bai hasi esei regelmatig, e mata ta muri, kual esei ta algu ku bo no kier. Dus taking care di e mata a yuda mi desaroyá mi levels di commitment. Pasobra awor tur mainta mi ta lanta 6 ora di mainta muha nan, 10 or di mainta muha nan, 7 or di atardi. I si mi no muha nan, por ehèmpel, pasobra mi ta gana, mi ta un hende, so mi por faya un di e oranan, mi ta make sure pa duna nan, òf mi ta duna nan dos bia pa dia, òf mi ta make sure pa e siguiente dia mi duna nan un poko extra, pasobra e tambe ta, i esaki ta algu ku mi kier enfatisá riba dje, no? Mi a realisá, i esaki no ta pa kritiká niun hende, hoor, esaki ta ègt un constructive, ami ni ke un constructive criticism, e ta manera un verbeteringspunt. Mi a realisá ku ora hende bai to their extreme points, manera mi ta tuma un voorbeeld, manera por ehèmpel, ami tin hopi friends ku ta vegan or vegetarian, nan ta bai, ami ta wak manera un extreme point, no ku mi ta kritikando, pero ta gewoon ku ami tin friends ku di un dia pa otro ta manera, no, mi no ta kome karni mas. I ku mata tambe ta asina, pasobra ku mata hopi bia nos ta pensa, ah, nos mester muha e mata mas hopi mes, pero no ta bèrdat, bo mester ègt research e mata, pasobra tur mata ta diferente. Asta mata di bèrdura i fruta, tin di nan bo mag di muha blachi, tin di nan no, tin di nan bo ta usa tal components, otronan no. I mi a realisá dor ku nos komo hende humano semper ta bai extreme, nos ta haya un balance. Anto esei mi ta kere ta algu ku den mi desaroyo personal mata a yuda mi aden. Pasobra mi tabata un extreme gardener, laga nos pone asina. Ku extreme mi ke men m'a gasta hopi plaka. So m'a find a balance. Pero den mi desaroyo personal tambe i mi ta wak ku hopi bia nos ta make decisions nan asina, extreme decisions. Pero e extreme decision mi kier pa bo sa ke no ta malo, pero lokual bo mester purba di buska ta bo balans i no kompará bo mes ku otro hende. Pasobra esei tambe ta un otro kos. Manera por ehèmpel, mi prima, mi otro prima ku ta biba na Paradera, mi ta tuma tin ora rabia pasobra mi prima ta planta un koi, e ta krese asina lihé, ami ta papia ke mata, mi ta asta duna nan nòmber pasobra mi ta tin un mati Patia, mi yama e Patiana, el a bira ful un koi den e group chat di e family. Patiana no kier a manera rebibá pa nada di mundu, nos a dun'el e hopi amor, nos a dun'é vitamina. Patiana a muri. Anto mi prima si tu koke hinka den tera, boom, ta krese, pero uiteindelijk e ta bai over di e, e balance ku bo ta buska entre, ja, ami no sa. Te dia di awe Patiana keda un mystery, pero mi ta hope ku in the future un patia por krese na mi kas. Oh. Dus ja, esei mi kier a share riba e tereno ei di e balance seeking ku hobennan over di kon plantamento a yuda ami develop e skill ei. Wow, e ta sona echt hopi nice. Kon yama kon yama bo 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 mata, bo planta? Bo fruta ta matiana? Oh, e patia, pero el a muri, nos a marka un kruisje, Patiana, Patiana a bai. Oh, oh Patiana no. a bai for di mundu. Sí, pero ya, nos a duna hopi awa, el a crece, despues mi ta kòrda m'a kòrt'é, pe el a crece bek, pero no, el a, el a, e di no, e ta bai p'e otro mundu. Oh God, God. Pero, hasta di einan a bin un les, pasobra m'a siña, o pasobra Patiana ta un di mi first seeds nan. Anto, of course, bo ta siña hopi di kon pa kuida e otro matanan. Un last point ku mi kier a bin back sluit aan riba e kos ku mi a bisa hopi promé tokante environmental actions. Kiko plantamento ta hasi ku mi ta hopi master? Pasobra mi ta kòrda ora mi no tabata tin hopi plaka, dus ora bo ta bai Fantastic Garden no ku ta karo of zo, pero gewoon bo ke geef uit mas na mata bijvoorbeeld ku manera kaminda dus baki pòchi mata. I kiko mi kuminsá hasi? Mi a kohe dos kaha Esaki ta un extreme measure i mi ta bai esaki ta un voorbeeld si boso na company kiko mi ta kemen ku extreme going. Ma ku e dos kaha basta grandi ku mi mama ta nunka usa. Anto un siman largo mi a hinka tur mi waste eiden. Dus waste di vooral plastic i lokual mi ta consume. I ora ku e fin e fin djadumingu a yega full e dos kahanan ta yen te ku mi mester yena un otro kaha. I Einan mi a realisá ku mi ta consuming too much plastic. I nan mi a tune down i haya mi balance. I por ehèmpel, awor aki nan, for, for starters, mi, mi ta rekomendá boso tur si boso ke bai den metal straws na Dion Center, propaganda no pagá. Na Dion Center nan ta bende metal straws, dus boso por kumpra na einan. Dus mi no ta usa plastic straw mas. Mi a cut down di kumpra, awor ki nan mi ta, mi ke bai kumpra un blender, pasobra mi ègt no ke bai consume nada mas ku ta den plastic bottles. I karton di juice ke eseinan, pa ta hopi honesto ku boso, mi lo rekomendá boso tur hiba nan Upcycle Center na Pos Chikito. I si bo ta un hende mes, pasobra atrobe e ta hopi moeilijk pa bo kuminsá den un siman bisa, ah no, mi ta bai bebe juice mas, mi bai kiko. No, e ta ègt un lifestyle change. Pero mane for for instance lokual ami a hasi ku mi prima, mane e first sima e first week ku ami a consume asina hopi plastic i mi a actually come up ku mane wow esei ta hopi plastic mane e ta ridículo. Yes. Mi lo rekomendá boso hasi esaki, bai riba e Upcycle Center page di Serlimar. I algo hopi cool pasobra asha un otro kos ku mi a hasi hopi durante mi covid tabata research, research kosnan ku mi tabatin ègt time pa hasi. I mi a haya sa ku bou di tur plastic container, tur container ku bo kumpra bo ta bai haya un driehoek i den e driehoek bo ta bai haya un number. Hopi importante pa esun ku ta recycle, boso sa ku number un te shete ta recyclable, despues di number shete eigenlijk e no ta recyclable of e ta contene styrofoam ku ta un poko moeilijk pa break down. So, biendo bek asha dor di a go to e extreme measure pa wak cuanto plastic mi ta consume, m'a find un balance y make e life changes cu ami por bisa bo sa, mi ta un environmentalist pasobra uno mi ta consuming less plastic, mi ta planting trees y mi ta making adjustments tambe den con mi bida ta diariamente, dus kico ami ta usa. Right, right. Hopi, hopi nice. Mi sigur ba duna hopi bon tips di con un persona por cuminsa cumpra cosnan cu, cu un consenshi cu ta pensa mas environmentally friendly. Dus kiko ami kumprando esaki Inderdaad. Bai tin un konsekuensia na medio ambiente. Mi ta kere esei ta algu ku afuera di plantamentu, esei ta algu hopi importante ku nos hóbennan tin ku kuminsá ta mas konsiente di dje. Kisas tin generashonnan grandi ku no ta konsiente di esei, pero anos komo hóben ta konsiente di dje i purba di eduká òf informá nos grandinan ku esaki ta e kosnan ku nos por hasi pa sigui yuda nos medio ambiente. Dus hopi hopi bunita. Mi mes ta bai tuma algun tips. Sí, no, sowieso. Awor aki na mes, pa ta hopi honesto ku boso, dor ku mi ta, mi ta bisa boso, plantamentu ku kusha, paso laga mi explica boso, cooking ta, si bo ta un gardener, esei ta bo best friend. Bo ta habri bo kitchen cabinet i eiden tin spice, ah, en otro kos, fertilizers pa mata bijvoorbeeld, tur kos ku ami usa ta ta organic, kual ta ta un mind blow experience. Ami no, por ehempel, bai i duna, por ehempel, 30 florina Flora of Fantastic pa un fertilizer of pa mane bat poop, pasobra esei ta fertilizer. No, lokual ami a hasi ta research kon mi por make mi mes un fertilizer. Si bo ta planta, usa cinnamon powder, ne wortelsan. It's really good, it helps. Baking soda ta bo best friend. E ta gewoon hasi tur kos. E ta combat pesticide, e ta combat ants, e ta yuda bo mata grow. I bo por usa tambe vinegar, pero apple cider vinegar. No hopi tampoco, un teaspoon per 1 liter si bo ta un hende ku ta garden. Dus uiteindelijk mi haya sa ku kushamento ta bai hand in hand ku gardening. Ora mi kòrta mi berdura, mi ta kòrta mi prominton, e restant mi ta usa e seedsnan pa planta. I awor mi ta bai kuminsá composting. Composting básikamente ta ku bo ta koi tera manera gewoon normal i bo ta hasi e tera hopi, bo ta duna. Pasobra mata ta meskos ku hende, no? Nos mester bakoba pa potassium, e mata tambe tin mester bakoba pa potassium. Nos tin mester hero, por tanto sea di banana òf roibit, e mata tambe tin mester hero. Dus básikamente bo sa mas siña ku bo por actually biba un 100% sustainable life. E parti mas zuiver di mata ku pa mi ta e most, mi ta bisa esei ta e ku mas mi a siña di full mi journey ainda ta, pero durante corona vooral ora mi ta planta ta ku bo ta krea un relashon ku e mata. Pakiko? Paso abo ta depende di e mata bijvoorbeeld pa fruta òf berdura òf happiness. Paso si bo tin un mata ku flor e ta bai make you smile, bo ta bai ta oh wow bo ta bunita, bo ta give some type of appreciation. Pero e mata tin mester di bo tambe. Por ehempel, herbs ta un kos ku mi ta gusta pa cook, mi ta gusta cook ku herbs. Anto, por ehempel, mi tin un mata, un djis mi lo mustra boso. Mi tin un mata di basilicum. Anto, e basilicum plant a manera krese masha grandi, pero mi no tabata sa komo mester actually us'é. Dus, ama manera, bo sa, promé si mama ta pone, ay, laga mi djis muhé, i el a actually grow. I awor mi ta cook kuné. Anto dor di kita e blachi, pero atrobe bo no ta excessively bai kita tur blachi. No, bo ta kita lokual bo tin mester. Por ta dos blachi so of tres, depende pa kuantu hende bo ta kushna, right? Yes. I dor di kita e blachi di mata, e mata ta krese mas. Dus bo ta yudando e mata, dus bo ta create un balance den bo, ami ta bisa bo ta create un balance den bo sistema i bo ta siña appreciate e mata tambe, pasobra bo ta actually wak ku e mata tin un purpose, e no ta einan manera for de pret. Anto mi ta kere esei ta e esei ta e most beautiful experience ku mi have di full mi di mi full mi planting journey throughout e corona season ku mi a realisa ku nos eigenlijk mester ta one with nature i no the other way around. Anto hende ta kere ku ta impossible but it isn't. Guys, ora ku ami a kuminsá planta ami no tabata tin nada. Tabata letterlijk Mi ta mustra boso djis dos baki manera pretu chikito m'a kumpra na Flora, ku tabata manera tres o 25 pa 5. I nos a djis kumpra un tera di manera gewoon normal, nada di manera, nada speshal. I nos a djis hinka simia den i wak kon el a bai. Dus manera mi biggest advice na tur hende, i esaki tambe ta algo ku m'a siña di plantamentu di mata, ora bo tin un idea, Bo por hasi e research i bo por bai manera wak i por ehempel famous youtubers ku nan ta manera super bon den tur esei kaba, pero e importante ku bo mester saka afó ta djis kuminsá. Esei ta mi tip. Bo tin un idea, djis kuminsá. On the way bo lo bai figure out kon pa hink'é, kon pa hasié. Pero si bo no kuminsá, you'll never know. Exactly, exactly. Mi ta kere bo a duna asina tanto bon tips di kon un hoben por kuminsá. Vooral si bo ta un hoben ku no eksaktamente sa Kiko ta compost, kiko ta fertilizer, kon pa hinka simia den otro, unda pa haya simia. Dus esaki sigur lo yuda nan pa nan por tin miho idea di kon nan por kuminsá. Hopi nice. Ja, sí, i wak, e ta, i bo sa awor i asha bo puntra un pregunta di di kon bo hasié, right? Bo sa e ta un pregunta ku mi ta kòrda bo hasi. Wak, aña pasá mi ta kòrda den parlamento bini nos a haya oportunidat pa sinta ku prome minister di Aruba. Anto komo un hóben ami ta hopi konserní pa Aruba su debt, su national debt. Ami no ke hasi esaki political, mi ta djis duna boso manera e achter, like e achtergrond verhaal pa boso comprende di unda mi ta sali. I throughout un par di aña pasá mi ta kòrda atrobe mi ta ta hasi hopi research tocante environment, pasobra environment ta ègt algo pa mi hopi importante. Tur kaminda mi bai mi ta advocate, mi ta bisa hende nos por discuss hours and hours about education i reforms i bla bla, pero si bo no tin planet earth bo no por hasi nada. Mane it's our only home, you know. I mi a haña un oportunidat aña pasá pa traha ku Scabble Bubbles. Shout out to my Scabble families. I mi tabata hopi proud ku nan a haña e 15,000 florin pa hasi data riba coral reefs, pasobra hopi hende no tabata sa mes. Ami mes no tabata sa e importansia ku coral reefs tin riba nos dagelijks leven. Hende ta wak nan djis manera konan ku ta zwerf den lamá, pero nan tin un really important mission den lamá. I mi ta kòrda mi a bisa mi prome minister, bo sa ki nos mester hasi pa cut down Aruba su gasto, pasobra hopi biaha Aruba ta importá alles. Kuminsá na planta, siña hende kon pa planta, siña hende ku nan no mester hopi. Bo sa stimulá lokual nan ta yama na hulandes zelfvoorziening landbouw, kual ta si kada household por ehèmpel planta dos mati tomati, dos mati promenton, dos siboyo, dos prei, un seboyin bijvoorbeeld, bo no tin ku geef e plaka ei na por ehèmpel ora bo bai supermarket bo por kumpra I don't know bo por kumpra otro kos bo no mester gasta plaka na berdura. I mi ta bisa boso berdura ta karo. Hopi hende no ta realisá esei. Na Aruba si bo wak por ehèmpel e meat, por ehèmpel galiña òf bo ta bai compare e ku berdura e ta hopi karo. Berdura ta one of the most expensive things na Aruba. Dus imagine si por ehèmpel kada kas bijvoorbeeld si ami ta planta i esaki ta algo ku den community nos mester kuminsá papia erover tambe di yuda otro. Si ami, abo i bijvoorbeeld dos di nos friends ta biba den e buurt, abo tin mango, ami tin un fruta i mi otro friends ta tin mes enzo, nos tin ku share tambe. Dus mester kuminsá bin ku e mentalidat aki bek ku antes ora mi welanan tabata konta mi tabata tei. Iedereen tabata tin i tur hende tabata share ku otro pasobra that's the only way. I mi ta hopi happy ku throughout corona season mi a wak ku hendenan a bira humane pasobra mi ta sinti ku hendenan ta ta biba gewoon for the money mane tur kos ta material tur kos ta ami ke tin e newest of e newest version i nan a lubida e aspekto di kiko ta hasi nos humano. I un bon manera pa hasi esei ta yuda bo prohimo cause at the end of the day no puntra bo mes si bo ta bin mundu pa yuda bo mes kiko nan bo ta bai accomplish? Tur hende di one, tur hende di un forma of otro kier mehora por ta su living conditions, pero semper at the back of his or her mind e ta muni, no, bo sa kiko, mi ke yuda tambe otro mehora nan bida. So bo sa, mi ta bisa no, no ban papia, sino let's act on it. I ora ku, i esei tambe ta un di mi motivashonnan, pasobra mi ta sinti na Aruba e publike sector ta tarda hopi. I m'a bisa mi ta kòrda minister di esaki un aña pasá, nan no hasi nada riba dje. Entonces mi di boso kiko, ami mes ta bai kuminsá hasié. I mi ta hay'el e hopi, no ku mi ke criticize, pero mi ta hay'el e hopi ironisch ku letterlijk ora ku corona season a break out ku di biaha ora nan kier planta nan kier duna tereno pa loko pa hende ora si kuminsa planta. Dus bo sa esei ta hopi jammer pasobra ora nan mi ta bisa dikon awo si i no aña pasa e no ta un priority. Dus ami rekomendashon na tur hende ta gewoon koi sinku berdura planta nan wak kon nan ta bai i bo ta bai wak ku over tin berdura den seis luna Depende kon abo trata nan, tin di nan por duna bo den tres luna kaba bo lo por haya berdura. Fruta si mi sa ta tarda un poko mas, pero berdura si ta hopi easy. I mane wak, si bo no ta un huge gardener, guys tin mane konan ku bo por use ku ta krese di nan mes. Por ehèmpel, prei, bo ta kumpra un prei, Bo ta chop full e parti ariba, bo ta laga e parti abou di roots, bo ta hinca den tera. Over misschien 2 maanden, e prei a crece full di nobo. Dus e ta echt un reusable, sustainable system cu bo mes ta, bo sa draai pa bo mes. Cebollin, dus la cual ta lente-ui na Hulandes, tambe ta mesun cos. Bo ta corta e, bo ta laga 1 centimeter or 1 duim y e ta bay regrow. Dus bo no mester echt ta un professional gardener pa cuminsa. Yeah, exactly. Y pa bo por cuminsa, bo ta bay faya algun biaha. Esey ta como un Of course. Anto, esey ta Ah, totally ora, okay. Bosa, esey ta un really, really important tip cu mi mester bisa boso. E lo probably save a lot of time. Boso, ora mi a cuminsa planta, mi no tabata sa. Ora bo ta cumpra seeds of cualkier seeds, maar si bo ta corta un tomate bijvoorbeeld of un paprika y bo ta saca e seeds nan afo, hink'e den un cup di awa, anto e seeds nan cu sink in the bottom, esey nan bo ta usa, no esun cu ta riba, dus cu ta keda riba e At the oppervlakte. Surface. Yeah. Paso esun cu ta keda riba oppervlakkig, most of the times ja nan ta ver na manier puti di paden of gewoon nan no ta gezond y nan no lo bay crece. Esey ta un really important tip pa esun cu ke cuminsa. Si, I think that's really important. Tambe mi no sabi mi mesun ervaring eigenlijk, mi mes na cas, ami cu mi mayornan nos ta practica kisas conserva nos simianan ora cu nos caba di corta kisas un awacati, kisas un promenton, manera bo ta bisa, tomati, fruta. Normalmente nos sa lag'ele seca, anto despues nos por haci uso di dje. Esaki tambe ta algo cu bo por haci ora bo ta planta? Yeah, for sure. Tin dos manera cu bo planta. Bo por nan ta yama, ok, mi no ta corda e nomber precies na Ingles, pero e ta un proceso cu bo ta laga e simia sprout, prome. Bo ta gewoon lor'ele den papel. Esaki ta hopi cool. Mi ta bisa boso dicon. Bo ta lor'ele den papel, sea toilet paper of kitchen towel. Bo ta lor'e den foil, bo ta hink'e den frigidaire, bo ta lag'e 2 siman. Cada dia of cada pasa 2 dia, bo ta habri y bo ta spuiten cu awa, bo ta lag'e, bo ta hink'e back den fridge. No necesariamente esey 2 siman kier men cu lo sprout, no? Paso tin ora e no ta sprout. Tin ora si, tin ora no. Depends. Pero ora cu bo bay planta, bo por djis hinca full e papel den tera, paso e papel ta biodegradable. Dus ora nan bo ta djis hink'e den tera y e ta un bon manera pa esunnan cu ta cuminsa siña cu cada simia ta un mata. Pues esey ta un fout cu ami a haci. Ami ora mi a cuminsa planta, nos gewoon hinca manera tur simia den un buraco, pero eigenlijk cada simia ta un mata riba su mes. Anto ora door di posiciona nan den e kitchen towel of e paper towel, whatever towel cu bo tin, bo ta basicamente pone ya caba un space in between cu nan ta bay grow dus bon, dus cu nan tin nan eigen ruimte. Dus bo por ehempel, tomati bijvoorbeeld, pa duna e tera mas forsa, mi ta, ora mi cook, mi ta usa half tomato pa cook e otro tomato mi ta just push ele den ground. Gewoon asina, manera, bam. Gewoon den tera di biaha. Pero no necesariamente bo mester haci, obviously, bo por go painstakingly saca tur e simianan anto actually pone nan un pa un den e tera. Dus esey ta un opcion. That's really good. That's really good. Ami mes, mi lo tuma e advice ne. Bo kier agrega algo? Si, otro cos, bo sa dat riba environmental sustainability. Guys, bo toilet paper rolls nan ta biodegradable. Esey kier men, bo por actually traha un, nan ta yam'ele un plant start seeder. Unda bo ta gewoon, si bo tin un hot glue of lijm, bo ta just corta manera seis camina rond di e toilet roll, bo ta lijm nan na één punt, y bo ta hinca bo santo, bo simia, y bo ta gewoon keda muhe. Y ora cu e mata sali, bo por letterlijk hinca full e toilet roll einan den tera, pasobra e ta biodegradable. Dus ora nan bo ta letterlijk usando, bo sa, bo ta reusing bo toilet roll paper y bo no ta just bentando afo, bo ta actually dunando e un purpose. Bo corant, cu bo parents nan ta read, cu semper nan ta throw away, bo por letterlijk, si bo tin toilet roll paper, trobe, bo pasa mi bo ta lora un sheet of halve papier, bo ta lora rond di e roll, y bo ta cort'e, y bo ta lijm trobe na un punt, voila, bo tin otro plachi mata cu bo por usa como un plant start seeder, y e bon ta cu e ta biodegradable tambe, dus ora bo bay nan tin transplanting, Ora nan ora ta bai transplant den un potje mas grandi bijvoorbeeld, bo no tin ku molestia e mata su wortelsnan. Bo por actually hink'é den un potje mata grandi i voilà, e mata su wortelnan ta bai krese pasobra e paper ta bai fade away. Atrobe bo a reuse algo ku probablemente bo lo a throw away ku bo no a wak òf realisá ku tin un purpose na dje. Hopi, hopi nice. My God, ami no tabata tin no idea. Ku bo Sí, ta mind blowing. Those things, that's crazy. Pero hopi, hopi mind blowing. My God, it, Sí, ami, the more you know. Ami djis mi vision ta pa wak si tur hende por, mani, mi vision ta si tur hende por planta at least un mata, take care of it, keremi, e ta bai ta un amazing journey. Echt. I mane mi ta sinti si tur hoben kuminsá planta un mata, bo sa bai develop asina hopi kos ku bo no por imagine un mata lo por hasi pa bo. Dus mi ta echt, mi echt ke encourage you to plant. I si bo no tin hende, ah no, mi no ta gusta mata, kumpra un kadushi, take care di e cactus. Pasobra por ta e cactus no tin mester hopi awa, pero e tin mester bo love. Dus yerinan kumpra un cactus yeri. Si bo no ke muhe mata tur dia. Cacti, cactus, cactus. Cactus, mi di, aha. Mi kier ta cacti pero. Cacti, si, anyhow. Mi kier puntra bo, awo ku bo a kuminsá bo sa pasa mas tempu ta planta, pasa mas tempu riba bo propio desaroyo, bo a gradua, mi kier puntra bo kon bo ta wak bo bida awo despues di e pandemia? Nos ta pasando den dje ainda, of course, pero kon bo ta wak, kon bo ta wak ku kos ta bai kambia? Do you see ku bo lo kier sigui hasi mas? Kon bo ta wak? Well, pa ta hopi, para hopi honesto ku boso, mi bida ta bai ta manera ongeveer kasi mesmo kos, paso si, paso m'a sali prome di corona tur organisashon a sali for di dje, pero net net despues ku mi a tuma mi retiro for di tur e organisashonnan, mi a wòrdu aserká dor di Sentro di Bario Playa Pabou pa drenta nan direktiva, dus esei ta algu ku mi ta bai asumí un ròl. Mi no kier bisa ainda di kiko, probablemente lo ta presidencia over, ik weet niet, Miami ta haya sa. Pero si mi ta bai drenta directiva di Playa Pabou, anto mi ta bai of course anuncia esaki pa tur hende sa. Tur hende ku ta biba den Oranjestad West, one of e un di e prome initiatives ku ami ku mi primo nos kier trese ta un community garden, pasobra nos kier pa hende siña e importance di planting i kon pa take care of it. I e biggest verschil, si mi mester ta honest ku bo Ashna, ku mi lo bai hasi post corona season ta hiba un mas sustainable lifestyle. Dus esei si ta algo ku mi ta working on it full time. Dus kon pa baha mi waste i mi consumption riba plastic i sowieso mane ku ku plantamento awor ki nan bo ta wak tur e matanan den small containers pasobra mi kier hasi full un raised bed pa nort di mi kas ku mi por actually nan ta yam'el ay Dios nan ta yam'e cubicle gardening ku bo ta usa mane un cube space pa hinka un mata den pa bo ta bo sa bo por usa mas hopi space den e raised garden i esei e raised bed sorry i esei ta algo ku mi ta looking echt hopi forward pa hasi. I tambe algo ku mi ta hopi excited p'e, mi tin un gazebo na mi kas, dus mi kier kuminsá vertical gardening tambe. Pasobra mi kier pa hendenan ku ta bisa, no, mi mester tantu tereno pa planta, mi kier mustra boso ku ègt nit. Bo por lètterlijk koi un raya di bo kas i bo por planta vertical bien abou. Matanan por ehèmpel manera melon ku bo lo pensa ta krese abou, bo ègt por planta nan vertical. It's really possible. En mi kier mustra hende ku et kan. Hopefully, mi ta van plan di kuminsá un blog about my lifestyle i kiko ami a do i kiko mi ta doing. Anto mi kier un di mi nichesnan lo ta pa splika hende about planting i ya kon leuk e por ta. Abo por hasi super leuk. Planting no tin ku ta solamente hin ku simia. Mas saka arte, pasobra wak kon mi mane traha full un container di un Pringles, mane un Pringles chips. I e ta mane, ah, e ta so, bo por hasi hopi kos, e no ta gewoon djis mane hinka simia den. I bo ke mi bisa bo algo Ashna? Laga mi saka boso. Ora ku mi ta hopi mane stressed, mi ta kohe mi pik, mi no sa si boso sa kiko un pik, bo sa e bomberonan tin mane un koko nan ta koba tera. Yes. Ah, well, Leo lo koba e tera ku tur e rabia i ya ta sali. So, plantamentu ta fungi komo un meditation therapy as well. Pasobra bo tin ku koba pa hinka bo sa mata den ground, so mi ta usa esei pa bo sa saka e anger. My God, Jesus Christ. Pero esei ta un bon No den e mata, no, den e tera. Right. Exactly. So mi lo esei. Pero bo Guys, mata love. Yes. Love only. Bo no por duna rabia pasobra e ta punish bo. E ta un bon manera di splika ku si bo tin frustrashon, si bo tin stress, kon pa hinke den algo kreativo, algo positivo. Net toevallig mi kier a puntra bo, mirando tur e kosnan ku bo a menshoná, super, super great, super inspiring. Awo mi kier a puntra, bo a kabi duna un bon ehèmpel eigenlijk. Kon, kiko ta tipo di konsehonan ku bo tin pa hóbennan ku ta pasando den stress òf den ansiedat? Kon nan por superá e e post-covid i kisas mas di e sirkunstansia si e bira mas erg òf kon no mi no ta bisa que ta bira mas erg pero ban bisa por ehempel si si pasa ku nos dal un second wave kon bo por konseha hobennan pa bo sa supera esaki pa supera e kambionan? I mean mi bai ta hopi honesto ku tur e hobennan efo pa hopi añas tabata tin tres palabra ku ami no por a figure out i tabata I am awor mi ta bisa tres pasobra ami ta wak manera I love myself Um, paso ami ta un hende hopi social y ami semper ta hiba e cabes cu bo sa, ami por rely on other people. So, den sentido di, ah, I'll be talking with that person y, y obviously no tabata por, paso durante corona tur hende tabata dealing den la mesun manera cu e manera pa bisa e ansiedad. Mi ta sinti hopi hobennan por a cay den depression pasobra nan no ta, bo sa, haya algo. Pero mi biggest advice na boso ta, skirbi un lista. Koy un papel, skirbi un lista di tur kos, pasobra esei ama hasi, ma skirbi un lista di tur kos ku mi kier a hasi. I obviamente bo mester realístiko ku bo mes, pasobra tin kona bo no por bai hasi, pero bo ta scrap down tur e kona ku bo ta bisa, no, esaki mi no por awor, esaki no por. I den e lista ei kere mi ta bai tin manera por ta un sinku kos ku souiso bo por hasi, anto hinka tur bo pashon den e sinku kona ei. Ami no ke bai bisa bo bai planta pasobra no ta no ta tur hende esei ta nan hobby, pero mi ta bisa boso un kos si, i esaki no ta pa kritika niun hende, usa bo tempu wisely. Si bo ta un persona ku ta sinti bo down, ta produktivo. Hinka bo tempu den hasi un research, lesa un buki ku bo semper kier a lesa, volg un podcast ku bo por siña di dje. Anto na final di dia bo por Bo sa, dor di haya mas informashon, bo por expand bo knowledge riba e un kos ei ku bo gusta. Tin hende ta gusta muzik, pinta, tin hende ta gusta rap. Bai rap. Bo sa, un voorbeeld. Do that one thing ku bo ta love. I mi ta bai ta hopi honesto ku bo, Ashna, bo ta bai haya hende ta bai bisa bo bo no por, bo ta bai haya hende ta bisa bo no, het kan niet, pero djis kuminsá. I no prove nan wrong, prove it to yourself ku bo por. Bo a duna asina great konseho, mi ta sigur ku um, hóbennan skuchando por ègt tuma nota di esakinan, anto kisas um, asta e, e lista ku bo a konsehá nan pa hasi, algo super fásil ku hopi di nos no ta, no ta pensa ku lo ta efektivo, pero si nos djis sinta un rato i hasié, pensa riba kiko nos kier hasi den e tempu aki, anto kisas purba di dediká nos tempu na esei, Nos por echt logra hopi. Dus thank you, thank you so much pa bo consehonan. Sí, no, of course. E idea awe no ta pa mi bin i impose cual ami a hasi riba boso. Do cual ami a hasi durante mi corona season i bisa, no, boso tin ku hasi esei. No. Pero mi djis kier, mi kier pa boso ta consciente ku dor di planta bo por achieve masha hopi mes, bo por kambia bo lifestyle di uno práktikamente esei ta mi goal, mi goal ta pa hibia un zero waste lifestyle, pero of course zero waste ta un poko onmogelijk. Very difficult. Pero einan mi ta mi ta aiming for, anto mi ta keda bisa mi mes esei tur dia i mi ta make e little changes nan ku mi por den mi omgeving pa make sure ku bo sa ku mi por yega einan un dia i mi sa ku mi por. Dus ami ta bisa tur hende eifó, tur hóben, Dios proteha nos ku Aruba no haya un second wave, pero bo sa djis pa protekshon di bo mes ora bo ta bai un kaminda, djis tene bo social distancing. Ami ora mi sali bin bek semper mi ta baña, pero esei ta dor ku mi mama ta un persona ziek, dus pa proteha e vooral mi ta hasi esei. Pero djis bai ku bo hand sanitizer, mondkapje mi no ta ègt haya esei ta algu manera nesesidat, pasobra no ta manera full protected, pero djis bisa hende bo sa keep your efectos acuáticos pa bo. Anto, anto mi djis a stimula boso, cada hoben, pa busca algo, paso tin algo cu bo mester por gusta haci, mane mester tin at least un cos cu bo ta bisa esey ta mi passion, anto exploit e passion ey to the, to the max. No djis, mane por ehempel si bo ta hende cu ta gusta gym bijvoorbeeld, of bo ta gusta un active lifestyle, um, ami lo bisa, ok, kuminsá einan, pero diversify, bai wak mane esei ama hasi, mane kiko tur ta tin te maken ku kushina, ingredients bijvoorbeeld. Dus buska yere den bo active lifestyle bo ingredients. Por ehempel, si bo ta un hende ku ta active lifestyle, kuminda, voeding ta hopi importante. Dus wak kiko ami por kome mihó. I un otro kos, i esaki finalmente, share Share, share ku otro hende. No tene pa bo mes, konta otro hende, yuda otro hende. Paso, por ehempel, aktualmente Ashna ku mi nos ta den e Social Sustainability Group di e Young Voices Program i un par di dia pasá mi tabata tin un conversation ku un diatist i mi ta hopi aware guys, ami mes ta overweight, mi no tabata sa mes. Amo kere bo sa leu ta den un perfect tropical pineapple honey body ei. This is boom, reality a dal ku mi ta overweight. Anto mi ta having un conversation ku un diatist i pa un proyekto ku hopefully nos lo bai hasi. I el a konta mi ku tin asina hopi hende overweight na Aruba ku nan no ta ni aware of it. Dus si abo ta un persona hopi active, yuda otro hendenan tambe, share kiko bo ta kome, share bo dietsnan. Aunke ku mi ta bisa bo hopi honesto Ashna, den tur kos ku nos hasi, e number one component to success ta consistency. Si bo no ta un hende consistent, si bo no develop consistency, you're not gonna make it. Dus e ta echt un, e ta un kwestie di keda bisa mi mes tur dia ku mi lanta, awe ta un dia nobo. I asina mi ta sinti tur hende mester biba tambe den e present. No bai den mañan i no bai den ayera, sino awe. Pasobra si nos bai biba den mañan, bo no ta bai muhe matanan tur dia. Yes. Keda potente. Correct! Dus develop guys bo, bo consistency pa, pa make a change. I ta bai tin dianan ku bo no ta bai ta motivá. Ami mes ayera tabata un dje dia ni ku ami tabata manera noops, pero Awe mi a lanta mihó i mi ta bisa ok, kiko mi tin hasi awe pa make sure ku mañan i ayera mi hale in. Dus esei ta mi number one advice na tur hóben ku ta keda kas. Hasi algo produktif ku bo tempu, yuda bo community i ora si manera mi ta wak hopi biaha, mi a wak hopi hóben awor ku a bai riba social media, Instagram, TikTok, etcetera, etcetera, kual mi ta haya hopi nice. Pero ami kier pa boso ta konsiente ku kiko ta e purpose ku bo ta bai riba social media. Pasobra nos tur sa ku hopi biaha girls nan tin e tendency, mi no ta generalisá, pero girls nan tin e tendency di post un portret den bikini pa haya hopi likes, guys nan ta show e apps nan pa haya hopi likes. Great! Pero actually usa bo influencing skills pa yuda bo komunidat. No djis bai post un portret, sino pone un message einan. Pone bo bo hendenan ku ta sigui bo, pone nan act, pone nan advocate. Manera mi a wak si no hopi hende share e ku e Black Lives Matter, great ku boso ta hasié, mi ta e awesome, mi ta applaud tur hende pa hasi esei, pero nos a yega, ok, mi a inform hende, awor kiko mi por hasi pa act? I esei ta unda mi ta sinti nos komo hoben por make a difference den e upcoming generations di Aruba. Hopi bia na Aruba nos a keda na djis um, informa hende, pero nos no ta actua. What's next? Esei ta locual mi kia pa tur hoben pensa about. Tur cos cu bo haci, whether bo ta TikToking, whether bo ta Instagram, whether bo ta Snapchatting, kiko ta bo purpose? Kiko ta e message cu abo kier send out there pa otro hoben? Pasobra mi kia pa boso corda, no? We are all leaders. Tur hende tin un hende cu ta look up to them. Si abo por influence e one person ey pa hasi algo bon pa comunidad, imagine kiko e por hasi, kiko e otro por hasi y e ta bay bira un positive change of action. Esey ta mi last message pa e hende ey for. Pa inspira boso. Masha danki pa bo partisipashon, Leo. Echt super great pa sinta conversa ku bo, even though nos no ta den e mesun kamer, mesun space. Sí. Ta hopi nice. Prome ku nos clausura, mi kier a puntra, tin any um, tin anything ku bo ta pensa kisas bo lo ke challenge nos oyentenan pa hasi? Of course, um, mi bai challenge tur hende pa do e seed challenge. Mi pa tur hende koi un simia hinkele den tera anto wak kiko ta pasa. Anto mi ta of course bai publish riba mi Instagram anto mi ta bai challenge abo Ashna as prome hende. Ashna, I challenge you. Pa bo sa dal e seed challenge anto laga sa kon el a bai kon el a bai despues di un par di luna kon el a bai si bo ta interesa y last but not least mi biggest advice na tur hoben ta just do it hashtag copyright Nike anto mi ta kier a gradisi HCLF y Vox Juventus pa e invitacion paso pa mi semper e ta un placer pa share locual ami tin cu boso tur. Y un cos mi por bisa boso ta, be pending, paso Leo ta bay tin un blog, hashtag ambiente lifestyle, pero mi no ta bisa boso e ultimo, paso e ta actually un website den developing, y nos ta bay cuminsa blog, dus mi ta bay blog about basically un teenage su lifestyle. Y kico abo por haci pa, bo sa? Get better at it. Love yourself more. Leuk. Nice shameless plug there. Love a shameless plug. So, so. Oh, no, no worry. Of course, wij do collaborations together sowieso. Pero mi ke, mane, blogging ta leuk, anto mi ke konta boso mi experience y mi ta sinti lo por yuda tur hoben ei fonan. Tur hende eigenlijk, pas hende grandi tambe. E ta un all inclusivity marokenan. Nada di sluit hende uit. Tur hende mag di lesa mi blog, anto mi no sa. E ta bai launch, mi no sa ki dia. E ta in the working. Stay pending, just E stay ta un pending. work in progress, leaning towards a work. Pero no, ta boso last guest den e seccion aki di hoben. E ta echt un honor pa mi ta na boso programa. Always ku mi por pa share lokual ami sa pa yuda un otro hoben e fonan. Improving bo sa bo well-being. Tur e hendenan ei fo ku ta listening. So. Yes, yes. Thank you, thank you. Esaki manera bo a bisa actually bunita, bunita manera pa clausura e serie aki. Esaki ta e delastro um, segmento pa nos serie. Mi hoben na palabra. It has Oh, been, mi ta it has spera been bi un so second great. season, un vervolg. It has Un been so nice. post-corona update. E ta hopi E leuk. ta hopi nice, inderdaad. Dus ja, danki nogmaals, echt super amazing. Sí. Nos a yega na e final di e serie aki di Hoben na Palabra ku nos a clausur'é ku Leonardo ku su experiencia di planting. Y esaki ta, ja, esaki ta de laatste segmento pa Youth at Home. Mi a echt keda encantá pa a conversa ku no solamente ku, pero tambe e dos otro hobennan ku a participa den e serie aki. Dus masha danki pa esnan ku a participa. Big shout out to you guys. Y tambe pa esnan ku ta scuchando nos podcast. Thank you so much pa a sintonisá nos podcast i e serie aki. I sigur si abo partisipá den e challenge ku Leo a menshoná, sigur saka un portret, tag nos na HCLF Aruba riba Instagram, riba Heart Center Theater Foundation riba Facebook. Dus sigur si bo partisipá den esei, laga nos sa dor di hasié riba social media. Well, nos a yega na final di nos podcast. Pa esnan ku ta skuchando nos, thank you so much for listening. Keda pendiente. Nos ta bai tin mas contenido pa Vox Juventus, dus stay tuned. Bye! Bye! Hey, promé ku bo bai, danki pa a skucha e episode aki. Si abo a gust'é i a haña interesante, check out nos otro episodes riba YouTube, Spotify, Apple Podcast i Google Podcast.